Chère poétesse, relisant vos poèmes, je m'interrogeais sur la nature de notre âme. Est-elle un livre dont chaque feuillet qu'imprime le temps nous confie un souvenir? Est-elle un pays virtuel dont la topographie changeante, de coteaux, de vallées et de mers, nous évoque un sentiment? Est-elle un jardin allégorique, de parterres, de plages et de ponts? Est-elle un vaste tourbillon déchaîné, entrechoquant passions et tourments? Plutôt ne serait-elle un labyrinthe, où s'entrecroisent des voies sinueuses? Rébus, énigme, pour la pensée tâtonnante, hésitante. Un labyrinthe, dites-vous? Cette idée m'agrée. Si vous le voulez bien, au travers de nos poèmes respectifs, tentons d'en suivre les passages. Pénétrons dans ce cheminement psychique, cette arcade mentale où demeurent nos sentiments, où se terrent les regrets, les rancœurs, les espoirs, les éblouissements, les épanouissements. Par nos poèmes, illustrons ce parcours douloureux et voluptueux, sordide ou sublime, que la vie grave en notre mémoire. Trouverons-nous des lacs transparents ou des marais fangeux? L'atmosphère grisante y est-elle parfumée d'encens ou délétère, envahie de vapeurs sulfureuses? Je serai pareille à la Voluspa, la prêtresse visionnaire. L'âme, je la vois dans son évolution, au travers des lignes, au travers des strophes, des vers cadencés. Je la vois s'épancher, se confier. Voici le début du parcours, la voici cette âme. Voici qu'elle atteint la première station, le balcon des aspirations et des passions. Dans ce périple mental, je vous accompagnerai, tel celui autrefois qui suivit sa chère Béatrix, depuis le séjour bienheureux jusqu'au cercle de l'enfer. Frisson torrentiel. Ô toi, torrent impétueux, dans ta course effrénée, tu entraînais le cœur incertain des amants, mais vers quelle destinée? Au fond de cette sombre vallée oppressée, tu te faufilais, toujours pressé. D'un pas précipité, il suivait ton cours sinueux. Tu heurtais les cailloux, arrogants, et leur esprit d'eux-mêmes surfait sur les obstacles projetés sur écran liquéfié. Tu frissonnais sans répit, leur peau réactive t'imitait de plaisir. Le grondement de ton débit couvrait leurs amers soupirs. Tes os gonflés par les larmes des arbres inondaient leur âme devenue ambre. Qu'il était attirant le défi de se laisser voguer sur ton lit, bouillonnant frangé d'écume, au gré de tes caprices, l'esprit léger, tel une plume, loin de tout artifice. Mais brusquement, un remous, sans aucune courtoisie, dilua ses pensées, couleur fantaisie. Quelques gouttes avaient-elles ricoché sur les pierres?
Ou de réelles larmes ruisselaient-elles sur la passion chimère? Dans un regard hautain, assombri par des embruns de regret, embarqué vers un îlot lointain, se noyait un cœur muet. Des mots glacés en doux rêves, ondes d'un amour échoué sur ta rive. Et toi, ô torrent déchaîné, emporté par ta fougue, insensible, tu fuyais. Souvenir d'un jardin. Non loin d'une inconnue cité, dont je n'ai pas de souvenir, je vis par hasard un jardin que plus jamais je n'oublierai. Face à la mer d'un bleu sans tache, se déployait son harmonie sous les cieux purs étincelants. Pas de bassin qui rafraîchit, pas de fleurs et pas de halliers, mais la pierre aux formes trapues, bordant les carrés de gazon, telles plaques en vive émeraude. Monde par la vie désertée, cours d'allées de blocs anguleux, murets contreforts et degrés, tours inhabitées puis séchées, pont ne franchissant aucune onde. Par son tracé régulier, net, le pavement roi contenait les frondaisons des végétaux. Quelques palmiers, gerbes figées, comme des bouquets jaillissaient dans l'azuréenne splendeur, projetant leurs ombrages d'encre sur le damier vert lumineux. Qu'il serait plaisant, me disais-je, de folâtrer dans les allées, tout le jour se perdre sans but dans les recoins et les repères de cet Élysée magnifique. Quand j'arrivais près de l'entrée, je trouvais décontenancée la grille d'un portail solide qui jamais ne devait s'ouvrir. Nul pas n'abîmait les parterres, nul souffle n'altérait les terres de ce lieu vide et solitaire. Je contemplais désappointé ce Téménos où les vivants, tels d'impurs êtres, sont bannis. Je rêvais contre les barreaux, longtemps jusqu'à la nuit tombée.